Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa boinain, ze zeddúrot asó, eddúrot sói salamot asó bóli acá gorír. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu ar motto onorálla ekkán video ainní, hás gorí video gán hámaká dusára báindor hañsé share goríba. Aziyar video gán kessú Arkanor zobinor ziyán niki Butidongor cóoror babote kessú hotá hoiyúm. Yiánolla bóli zedún niki Butidongor cóoror zedún niki báiyain decót adde bidecót asé, fottí báindor hañsé hás gorí video gán foóñse fán onorá share goríba. Hás gorí bidecót asé de báindor hañsé hámaká video gán share goríba. Hon hotá gán hoilé mor báiyain, Arkanor zobinor mazé Butidongor cóoror mazé yar age Mog bagi, fara ókkol héndilla oin dórai diyóre sáibani hoillé de, héndilla hodún maa boinain baf báiyain oinna uzur mazé sára loil de hín. Aziya 6 tarík, 5 mac, 2025 din, ziín niki Butidongor cóoror lamat mazé ziín niki maa boinain oinna zagar mazé sára loil. Zaga yíanor mazé maa boinain íinoré gór hain dhakiyóre ekkán ekkán thukin diyé, thukin diyé de kiyólla hoilé ze tará niki ze zagar aiccé, ek zagar mazé wafes zaibolla bóli hoiyóre thukin ókkol foóñsai diyé. Yiánolla bóli zedúnor niki egana uiccí Rohingya baf báiyain, maa boinain, héndilla bidecór mazé asó báiyain, hás gorí onorár egana uiccí loi onorá ekká gorí Zomboti báiyain de, Sindi Pran, Tabidong, Yonjong, Pukonjong, Punyeli elakar mazé ziín niki maa boinain onorár báiyain boinain ziín niki asé maa baf, íinolloi fottí báiyain de zugazug goríba bóli aññí acá gorír. Kiyólla hoóidde hoilé mor báiyain, zar zar bote tattú otónor zettór mazé ek zagattú ek zagat giyé goi, ar motto wafes zodi nizor otónot aiyé de ói tákile taráttu kessú, taráttu garí bára laibóu, tará zaga yíanor mazé zaiyóre ar motto nizor farar mazé zaiyóre héstan loibólla taráttu gór bari bañdá foribóu. Yiánolla bóli onorá zar zar maa baf loi tete ekká gorí hotá hoibá bóli aññí acá gorír. Ar ekká de óilde onorá hodún video mazé dekón niya, iín maa boinain baf báiyain, iín óilde ódode Butidongor cóoror mazé ziín niki oinna farar mazé sára loil de hodún maa boinain. Ze taráttu niki bidecór mazé egana uiccí nái, Mog bagi farar mazé zaibolla hoiyóre ítararé thukin dileyó, hítaráttu garí hóssa nái de yíanolla bóli, ítaráttu zaga yíanot zaiyóre ekká de terfal loi bacá bañdíbolla bóli, taráttu oukat nái de yíanolla bóli mor báiyain. Ítaráttu thiañ fucá nái de yíanolla bóli, añára ki goijjúm, ziyór mazé así, yór mazé zodi añára táki no fari de ói tákile, añára farar mazé añára wafes zaibolla hoódde ói tákile, añára de, añára farar mazé zaite tóile garí bára lager, tóile añáráttu zaiyóre héndilla bac gas ókkol kina foribóu, añáráttu de age gór accíl de Mog bagi de furat diyóre sáibani fellé. Añára de bicí dukkót fori zaibói bóli hoiyóre kessú kessú maa boinain héndilla Butidongor cóorottú héndilla dhálar mazé murá bottor maa boinain góille goi, yíanor video onoráre muúntu hás gorí aní diyí. Hás gorí farodde ói tákile ziín niki héndilla maa boinain ocáhayi ziín niki Arkanor zobinor mazé Butidongor cóoror mazé ze zagar niki Mog bagiye wafes zaibolla bóli hoi thukin diyé, zaga yíanor mazé faille onorá tuwai tuwaiyóre ze taráttu niki bidecór mazé egana uiccí nái, ze taráttu niki thiañ fucá nái, ze tará niki gorib maa boinain, ziínottú niki hócom nái, yá ki hócom asé, ziín niki ocáhayi asé maa boinain íinoré onorá tuwai tuwaiyóre ze zeddúr faro eddúr Arkanor zobinor mazé mor báiyain kessú modot goríba bóli aññí acá gorír. Hás gorí onorá endilla modotor thaim muúntu lafon yían Allah Rabbul Alamine zane, mogor faiyé de thaimor mazé, moukar mazé onorá báiyain de ze zeddúr faro heddúr mozlum muhajirin maa boinain íinoré, ocáhayi maa boinain íinoré onorá modot goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi. Hás gorí ar ekká de hotá hoóidde mor báiyain, ziyán niki Baguna, Ouzu, Thonruwa asé, Muraharar maa boinain baf báiyain, ziín niki Sindi Pran, Gudam Pran, Tabidong, Yonjong, Pukonjong zaga iínor mazé ziín niki maa boinain sára loil. Hás gorí maa boinain híinoré thukin diyé de, ítararé nizor farar mazé zaibolla bóli hoiyóre honó thukin no de. Baguna Uzur mazé oinno farar mazé ze farar niki gór asé, zaga yíanor mazé bilor mazé zaiyóre ítararé thambu ókkol tákibolla bóli hoiyóre hítararé thukin ókkol diyé. Yíanolla bóli zedún niki Bagunar báiyain bidecót asó, hás gorí onorá decítta báiyaindóre, gorib gonda maa boinaindóre onorá hóbor loiba bóli aññí acá gorír. Ar e video gán hás gorí zedún niki Butidongor cóoror mazé zedún niki báiyain decé bidecé giyé fottí báiyaindór hañsé onorá e video gán foóñso. Onorá zodi foóñsai de ói tákile endilla zodi maa boinain baf báiyaindóre zodi zar fuain loi zodi endilla baf mar loi zodi hotá hoi faijjó de ói tákile onorá suwabot baki óiba. Ar zodi endilla ziín niki gorib gonda maa boinain ocáhayi asé, iínoré zodi ze zeddúr faro eddúr zodi modot goijjó de ói tákile onorá yíanottú suwabot baki óiba. Hás gorí Allattú suwabor homi no mor báiyain. Assalamu